tơlơi pơjơnum. Blung hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum, blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh mơ̆n kơ ƀing ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai Plei Breng. Hrup ơi Misen, kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, ƀing đaŏ, rĭm čô rĭm grê, jơnum hrŏm hơbĭt amăng online, trực tuyến, hrĕ tơlơi phôn. Ră anai ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 10. Adoh jơlan 1, jơlan 2, ta gŭ dơ̆ng hmư̆ bruă, laih anŭn ta adoh jơlan 3. Rai bĕ abih bang ƀing gơ̆ hơdrŏm hơbĭt nanao. Brơi arăng thâo krăn ta tơlơi biă mă. Brơi arăng thâo krăn ta tơlơi biă mă. Laih anŭn ta dŏ mơak yua kơ Yêsu pap ta. Rơbat bĕ, rơbat bĕ, ƀing gơ̆ rơbat hơdrăm nanao, kiăng kơ truh pơ plơi hiam mơi adai hăng tơlơi mơak mơai. Hlơi ƀu thâo krăn Yêsu, ƀu thâo hăt bơni kơ Ñu. Samơ̆ ta đaŏ laĭ kơ Ñu yơh. Samơ̆ ta đaŏ laĭ kơ Ñu yơh. Pran jua ta dŏ hơđơ̆ng hră tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk tơlơi phung ƀing đu đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng tơr Ñu. Ñu truh pơ plơi tơdruă djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đu amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lin ruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng kơ tơlơi pơjơnum Ơi Adai pha tơlơi mơyŭn, kâo kơ ding kơna Ơi Adai, pô wai lăng sang Ơi Adai đĭ pơ kơnưl pioh mông iâu laĭ. Ta pơkŏp hăng kơ anăp anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih jing adai lŏn tơnah, Pô pha brơi tơlơi hơdip kơ abih bang ană mơnuih hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruă čim brĭm. Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih hrih jing tơnah truh ră anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih gôm grŏp abih bang mơnuih tơnah. Ih hmâo wai lăng, Ih hmâo gang, Ih git gai, Ih djru abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah hơdip yua mơ̆ng Ih soh sel đôč. Ih jing Ơi Adai lăp biă mă yơh abih bang mơnuih mơnam kơkuh pơpŭ adoh bơni hơjăn Ih đôč. Samơ̆ Khua Yang tar ƀar lŏn tơnah, lu mơnuih aka thâo krăn anăn Ih ôh. Ră anai abih bang ƀing thâo krăn anăn Ih, gơñu hmâo pioh hrơi mông pơjơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih tar ƀar lŏn tơnah, amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, laih anŭn djŏp anih, rĭm boh plơi, rĭm boh sang anŏ, kiăng hơdơr bơni kơkuh pơpŭ kơ Ih hrŏm hơbĭt abih bang. Ƀing gơmơi anai rơkơi mơ̆n sa hrŏm hơbĭt, pơgop lir, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Wơ̆t dah gơmơi ƀu dưi jơnum hrŏm tôm mơnuih lu ôh, yua kơ hmâo mă kơman, yang sat, kiăng pơrăm pơrai drơi jăn gah bơngăt ƀing gơmơi. Yua anŭn gơmơi pơpha lu plơi, lu anih, lu pul, lu sang anŏ, tơlơi pơgop hơbĭt, ƀu lui ôh tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt hăng abih bang tar ƀar lŏn tơnah kơkuh pơpŭ Ih amăng sang jơnum anih pơ plơi Breng anai. Ơ Khua Yang, blung hlâo rơkâo Ih pap brơi tơlơi soh kâo hăng abih bang ƀing ană bă Ih. Yua kơ gơmơi hmâo hơdip laih mơ̆ng lơ 1 blan 10 truh pơ lơ 7 blan 11 anai. Tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, bruă gơmơi ngă hmâo lu tơlơi ka geh ka găl tơnap Ih. Năng kơ drah Yang Yêsu djai lăp kyâo bơrkal pap brơi kơ gơmơi đa, hăng lơ̆m lui tơlơi soh sat kâo hăng rĭm čô gơmơi. Kơnang kơ tơlơi pap Ih, pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, abih bang ƀing nao Ih, kiăng kơ mă tŭ tơlơi mơyun hiam, hrơi phrâo, blan phrâo, kiăng kơ gơmơi mă tŭ pran phrâo, tơlơi kơtang phrâo mơ̆ng Ih mơ̆n, ơ Khua Yang. Ră anai gơmơi dơ̆ng nao jơnum, rơkâo Ih dŏ hơbĭt hăng pô git gai wai lăng, pô pơčrang rup, pô mă rup, pô mơit rup, laih anŭn pô gong bruă, laih abih bang gŏp hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Laih anŭn gơmơi či hrăm boh pơhiăp Ih. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hơbĭt mơ̆ Khua Yang. Laih anŭn rĭm anih hmâo tơlơi jơnum amăng sang anŏ, Ih djru ñu kiăng kơ ñu dŏ hơđơ̆ng, hăng pha brơi kơ ñu pŏk amăng online, trực tuyến, hrĕ phone, đah đong. Kơnang Ih pô pơtrŭt mơ̆n pran jua abih bang ƀing ană Jrai ƀai gơmơi. Ƀu hmâo tơlơi dưi jơnum ôh, đa ruă duăm pơ sang gang. Ană dŏ pơ sang, cách ly pơ sang pô pô. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pŏk brơi kơ ñu thâo hơr khăp tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ amăng anih ñu dŏ. Laih anŭn Ih pô mơ̆n yua mơ̆ng tơlơi jơnum anai, pơkơjăp Ih gơmơi amăng tơlơi đaŏ, dŏ huĭ pŭ Ih nanao. Mơ̆ng anai Ih, mơ̆ jao pơyơr abih bang mông mơ̆ng tơlơi jơnum anai. Ih tuh lŏn hiam, mơ̆ iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Amen. Abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră, ƀing ta hơ̆k mơak bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Rơkâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 40. Ta adoh abih jơlan, jơlan sa, jơlan dua, jơlan klâo, jơlan pă. Adoh abih pă jơlan. Bơni hơơč Khua Yang, gơmơi kơkuh kơ Ih, Ih Yang thâo pap thâo khăp sĭt. Ih yơh mơyang hiam klă kơtang, bơni hơơč anăn prŏng prin Khua Yang. Bơni hơơč, bơni hơơč, bơni hơơč kơ anăn Ih. gơmơi, ơ Khua pơtao. Bơni hơơč, bơni hơơč, bơni hơơč kơ anăn Ih, Khua Yang. Bơni hơơč, bơni hơơč, bơni hơơč kơ anăn Ih, Khua Yang. Tŏ tui hơdră ƀing ta đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta lăk hơbĭt amăng hră Adoh mrô 13, bơnah 289, akŏ ñu pơpŭ kơ Khua Yang. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Bơni hơơč kơ Khua Yang. Bơni kơ Khua Yang mơ̆ng adai glông. Bơni kơ Ñu amăng abih anih hăng glông. Bơni kơ Ñu, ơ abih ƀing ling jang. Bơni kơ Ñu, ơ abih tơhan Ñu hăng adai. Bơni kơ Ñu. Ơ yang hrơi hăng bơlan, bơni kơ Ñu. Ơ abih khul pơpŭ pơtŭ rơđah, bơni kơ Ñu. Bơni kơ Ñu, ơ khul rơngit adai glông hloh wơ̆t khul ia hăng ngŏ adai mơ̆n. Brơi kơ abih bang bơni hơơč kơ anăn Khua Yang hăng kơ Khua Yang pơhiăp. Abih bang gơñu jing mơtam. Laih anŭn Khua Yang hmâo pioh đưm gơñu kơjăp hlŏng lar, hăng pơkă đưm hăng tơlơi kơ gơñu. Gơñu ƀu dưi ngă gao ôh. Bơni kơ Khua Yang mơ̆ng adai glông. Ơ khul hlô krin ia rơsĭ hăng khul ia rơsĭ dlăm. Ơ apui hăng hơjan pler. Ơ ia pler hăng kơthul hiam. Wơ̆t angin rơbŭ gưt hiăp Ñu bĕ. Ơ khul čư̆ hăng bul čư̆, khul boh pơtâo hăng kơyâo sar. Ơ abih hlô gơnơ̆ng, hlô glai, hăng hlô rơ̆ng roč hăng khul čim brim. Ơ ƀing pơtao amăng lŏn ala hăng ană mơnuih mơnam. Ơ phung khua mua hăng ƀing phat kơđi lŏn ala anai hơi. Wơ̆t tơdăm hăng dra, wơ̆t tha hăng čơđai. Brơi gơñu bơni hơơč kơ anăn Khua Yang bĕ, yua kơ hơjăn anăn Ñu yơh khŏm hmâo tơlơi pơpŭ pơyom, tơlơi pơư pơang kơ jing glông hloh kơ lŏn laih anŭn adai. Ñu brơi kơ lŏn čar Ñu pơdrŏng kơtang. Anŭn jing tơlơi ƀing mơnuih plơi pla Ñu khŏm bơni hơơč. Ană plơi pla Israel či čăm Khua Yang. Bơni kơ Khua Yang. Tui anŭn yơh, Ơi Adai hrih pơjing lŏn tơnah, ană mơnuih hlâo bơnơ̆ng. Ơi Adai kiăng bơni hơơč kơ Ñu. Tŏ tui hơdră kâo mă tơlơi pơyơr kâo kơ tha sang yang Ama Ngŏk ta adoh mrô 228, sa jơlan sa. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô prŏng hloh, pô hrih pơjing, pô pha gơmơi tơlơi hơdip, laih anŭn pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi. Khua Yang Ơi Adai, guah anai mơnit mông Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi hiam drơi jăn. Gơmơi dưi lui sang đih ni dŏ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, amăng tơlơi adoh bơni, amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi nao tŏ tui hơdră amăng tơlơi pơyơr. Mông anai, ơ Khua Yang, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hrŏm hơbĭt hăng Ih, blung hlâo pran jua tơlơi tŭ rơmơ̆n, soh sat amăng tơlơi pơmĭn bruă ngă. Rơkâo Ih pap brơi kâo wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi rai laih ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih. Gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, ơ Khua Yang, hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng ƀơ̆ng jơlah amăng tơlơi adoh bơni, tŏ tui hăng dram gơnam ƀing gơmơi, Khua Yang. Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi hơdip amăng năm hrơi, tơlơi wih wăng mă bruă, dưi hmâo rai prăk kăk, Khua Yang Ơi Adai, guah anai hmâo rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, hmâo blĕ laih ƀơi kơthŭng anai. Tăp năng hăng pran jua, tăp năng sa črăn amăng pluh. Khua Yang Ơi Adai, kâo Ih mơ̆n pha brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Amăng tơlơi hiam drơi jăn lu hloh dơ̆ng, tơlơi wih wăng, dưi mă bruă, dưi hmâo, dưi bơni Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi thâo găn mơ̆ng tơlơi boh hiăp Ih hmâo pơtă pơtăn ƀing gơmơi. Hrup hăng hră Mathiơ črăn 6, lăm 19 truh kơ 21. Ih laĭ dram gơnam lŏn tơnah anai, thâo răm rai, thâo rơngiă, kiăng gơmơi kom amăng adai adih. Ƀu thâo răm rai ôh, ƀu thâo rơngiă ôh, ƀu hmâo mơnuih yua klĕ tơlơi sem ôh, ơ Khua Yang. Ih laĭ pơpă dram gơnam gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi dŏ pơ anŭn. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, hăng tơlơi hơ̆k mơak guah anai gơmơi rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ih, pơyơr kơ Ih dram gơnam ƀing gơmơi. Dram gơnam anŭn, ơ Khua Yang, kâo pơyơr đĭ kơ Ih, kơnơ̆ng Ih mơ̆n dưi djru kơ ƀing tha sang yang, ding kơna Ih, amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi. Kiăng dưi yua gơnam anai mơ̆n, ơ Khua Yang, kiăng pơjing sang Ơi Adai Ih, kiăng prŏng tui, đĭ tui, kơjăp tui. Khua Yang Ơi Adai, kiăng mơ̆n mơ̆ng dram gơnam anai ba kơ sang Ơi Adai Ih hmâo tơlơi hing ang. Kiăng mơ̆ng gơnam anai mơ̆n, ơ Khua Yang, dưi ba glaĭ kơ abih bang ƀing đaŏ, wơ̆t kơ ƀing ană plei pla aka hmâo tơlơi đaŏ Ih ôh. Kiăng thâo krăn tơlơi gơmơi đaŏ jing yom. Yua kơ gơmơi hơdip lŏn tơnah anai ñu dŏ čang jai. Ơ Khua Yang, gơmơi thâo Ih či dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi. Nanao hlŏng lar Ih či wai răng, Ih ƀu lui raih ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Kâo pơyơr Ih tơlơi iâu laĭ, wơ̆t gơnam gơmơi guah anai ƀơi tơngan Ih. Iâu laĭ anih mông anai hơnăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Pơtŏ tui hơdră, mơguah anai, yua kơ ƀing ta dŏ lŏn tơnah asar đeh anai, hmâo lu tơlơi gun găn mơ̆ng tơngan yang sat, ñu ƀu rơnŭk rơnua, amăng rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ ƀing ta. Nanao hơduah jơlan čang ngă pơrăm, ngă soh, ngă pơrai kơ ƀing đaŏ ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta. Mông anai jing kơ mông ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Kơ ding tha sang yang, ơi Nia, đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala. Mrô sa iâu laĭ pơrai jing kơ ƀing dŏ mơruă, ƀing kheng klin. Čang rơmang Ơi Adai pap brơi mơ̆n lu mơnuih ngă gao tơlơi juăt Ơi Adai. Laih anŭn ngă ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Laih anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n ră anai ta thâo či čăm mač man kheng klin corona anai. Jing kơ truh kơ čar Việt Nam ƀing ta či čăm hloh amăng tỉnh Gia Lai. Laih anŭn sa, laih anŭn plơi ƀing ta. Anŭn čang kơ Ơi Adai mơ̆n, laih anŭn pơhrŏ, laih puh suôt đĕ, laih mač man, čang kơ pơklaih kơ ƀing djŏp djam dŏ mơruă, pơklaih kơ ƀing laih anŭn ruă djơ̆ corona, truh nik ñu či čăm hrup hăng lĕ plei Roh. Anŭn, lu ƀing ruă mơ̆ng corona, F0, F1, F2. Anŭn čang rơmang Ơi Adai mơ̆n, laih anŭn ta hăng tơlơi đaŏ, ƀing ta ƀu hmâo sa mơta ôh, ta kơnang kơ Ơi Adai, rơkâo kơ tha sang yang, laih anŭn ơi Nia đĭ pơ anăp, iâu laĭ pơala brơi. Ta sa pran jua kơ Ơi Adai. Khua Yang Adai Ama, Pô dŏ hơdip nao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih mơ̆n pô hmâo tơlơi dưi, pô lăp gơmơi kơnang kơkuh pơpŭ Ih hrơi mông mlam. Ơ Ama ơi, tơdang gơmơi dŏ sang khăt tơnah, Ih thâo ƀuh abih bang amăng tơlơi hơdip gơmơi, Ama blung hlâo kâo pô. Ama hơi, hăng tơlơi mơyang Ih dưi pap brơi gơmơi. Kâo lăng glaĭ amăng tơlơi hơdip kâo, laih pran jua kâo pô, kâo năng lăp ôh nao pơ anăp Ih hăng ƀơi anăp sang Adai Ih. Yua jing kơ tơlơi tŭ rơmơ̆n kơƀah djŏp mơta. Wơ̆t tơlơi pơgop pơlir djru hrŏm hơbĭt kơ sang Adai gơmơi. Ơ Ama, Ih thâo ƀuh abih bang. Anŭn yơh Ama hơi, tui guah anai kâo dơ̆ng nao pơ anăp Ih. Čang Ih pô pap tơlơi soh kâo, tơlơi soh abih bang ană mơnuih mơnam gơmơi tar ƀar lŏn tơnah anai. Ơ Ama, yua hăng tơlơi khăp, tơlơi pap đôč Ih laĭ hlơi pô mă tŭ anăn Ih, nao pơ anăp Ih, iâu laĭ kơ Ih, Ih či pha brơi tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Anai Ama, ană mơnuih mơnam gơmơi dŏ hơduah ră anai. Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi ană mơnuih mơnam dŏ lŏn tơnah kơƀah djŏp mơta. Gơmơi rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pô gai, pô dŏ hrŏm hơbĭt, pô djru, pô alum, pô pơtô gơmơi hăng tơlơi khăp, tơlơi pap Ih. Djru pơtô gơmơi hăng tơlơi rơgơi thâo kơnâo mơ̆ng Ih mơ̆n ơ Khua Yang. Ama hơi, tui mơ̆ng guah anai, blung hlâo, gơmơi rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng amăng hơdră kơkuh pơpŭ. Ơ Ama, mơ̆ng tơdơ̆ng lŏn tơnah, Ih laĭ brơi gơmơi luă gŭ kơkuh pơpŭ Ih hrơi mông mlam, anŭn kah gơmơi či dưi ƀơi tơnah soh sat anai. Ơ Ama, boh nik ñu čang rơmang Ih djru brơi ƀing git gai wai lăng kơ sang Adai, anih kơkuh pơpŭ anai, wơ̆t sang Adai dŭm dar kar kaĭ mơ̆n. Ih djru pô wai lăng, wơ̆t lăng kơ tơlơi pơhiăp mơ̆ng guah anai. Ih pha brơi kơ thâo kơnâo mơ̆ng Ih. Ơ Ama, yua ană mơnuih gơmơi kơƀah djŏp mơta. Gơmơi kơsem, gơmơi lăng pơhiăp Ih, gơmơi aka hluh dŭm mơnum đơi ôh. Ơ Ama, hăng Yang Bơngăt Hiam Ih pô črâo brơi abih bang ayŏng adơi djru bruă mơguah anai. Kiăng kơ thâo pơhrăm pơtô pơblang pơ ană plei pla Ih hăng tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih. Laih kiăng pơhiăp anŭn mơ̆n dưi kơđŏm pran jua abih bang ană plei pla Ih mơguah anai. Ơ Ama hơi, blung hlâo Ih djru wai lăng ƀing ding kơna hmâo pran jua suaih pral, hiam drơi jăn, sang anŏ ană bă kaĭ mơ̆n. Wơ̆t tơlơi mač măn khĭn klin Ih dưi pơgang abih bang. Wơ̆t djru mơ̆n tơkrah ayŏng adơi djru bruă kơ 12 jơ amăng anih kơkuh pơpŭ gơmơi anai. Ơ Khua Yang ah, gơmơi jing kơ grơ̆ng hrŏm hơbĭt kơ bruă yom pơphan Ih. Ơ Ama, gơmơi leng kơƀah tơdu rơmơ̆n, leng kơƀah tơlơi akŏ mơjing mơ̆n. Ih dưi pha brơi gơmơi, djru gơmơi bĕ. Ih dưi pŏk pơjơlan gơmơi bĕ, čang mă bruă djơ̆ tui Ih pô kiăng. Blung hlâo čang abih bang ayŏng adơi mă bruă hăng tơlơi tŏng ten hur har, sa pran sa jua. Ơ Ama ah, Khua Yang Yêsu ơi, blung hlâo čang Ih pô pap brơi kâo pô mơ̆n, ră anai jing kơ sang anŏ kâo, jing ană bă, dua amai adơi leng dŏ kơ anih kơ gleh tơnap, mơ̆ng tơlơi mač măn khĭn klin đơi. Čang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ñu, pô hơdơr tơngia bơni hơơč kơ Ih nanao. Wơ̆t tơlơi gleh tơnap, wơ̆t kơ tơlơi hyưt huĭ, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, wai lăng kơ ñu, grup ñu, čang tŭ tơlơi mơyang Ih bĕ. Khua Yang Yêsu ơi, yua anih anŭn yơh anih hyưt huĭ nanao, rơnŭk ră anai. Ơ Ama, mač măn khĭn klin brŭng nao tar ƀar lŏn tơnah đơi. Boh nik kơ sang Adai gơmơi ră anai đơđa ƀu truh ôh mơ̆ng tơlơi pơgop pơlir, yua tơlơi mač măn, kă kơ̆ng đa dŏ anih sang ñu pô, đa kơ dŏ amăng huyện dih. Đa arăng iâu lu anih pơkŏn dơ̆ng, gơmơi ƀu thâo tŭ mơnum ôh, Ih thâo ƀuh abih bang. Khua Yang Yêsu ơi, đơđa dŏ čô jăn ƀu dưi glaĭ ôh pơ sang anŏ. Yua kơ tơlơi bruă arăng čang gơ̆p đa dŏ anih ataih, đa ngă ling tơhan kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, Ih dŏ lŏm kơ ñu. Wơ̆t tơlơi mač măn khĭn klin brŭng čang kơ ñu dŏ hơđơ̆ng kơjăp amăng Ih, iâu laĭ Ih. Anŭn kah gơmơi či dưi amăng tơnah anai, ơ Khua Yang hơi. Khua Yang Yêsu ơi, ră anai, blung hlâo tui hăng pơhiăp Ih amăng hră Philip, jơlan kơ 4, jơlan 6 kaĭ mơ̆n. Ih laĭ anăm gơmơi ƀlơ̆ng hơning hơget hơget ôh. Ơ Ama, brơi gơmơi kơ pơrơđah abih bang laih iâu laĭ kơ Ih. Ih či djru bơni hơơč kơ Ih. nanao, anŭn kơh gơmơi či dưi. Khua Yang Yêsu ơi, mơ̆ng ană mơnuih gơnam gơmơi ƀu thâo hơget sa mơta ôh gơmơi tơdơ̆ng amăng lŏn tơnah anai. Ơ Ama, Ih pô pap brơi kơ gơmơi, laĭ djru kơ gơmơi, laĭ dưi pơgang abih bang amăng tơlơi hơdip tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi. Wơ̆t kơ hơget tơlơi soh gơmơi hmâo ngă pơ anăp Ih, čang Ih pô pap brơi kơ gơmơi mơ̆n. Ơ Ama ơi, guah anai kâo pơala kâo pơhiăp, pơala kơ tơlơi rơkâo ƀuh Ih, čang Ih pô pap brơi kâo pô blung hlâo kơƀah djŏp mơta. Laĭ Ih djru kơ anăp dơ̆ng, ơ Khua Yang ah. Čang gơmơi mă bruă blung hlâo thâo kơnang Ih pô. Wơ̆t rơnŭk sat, mač man kheng klin brung, Ih laĭ blung hlâo brơi kơnang Ih. Ih dŏ gom krŭk gơmơi čang ư tơ̆n biang Ih. Ih dưi puh rơgoh abih bang yang sat, mač man čang plư gơmơi Ama. Yua Ih hmâo juă laih akŏ yang sat. Ih dưi lŏn gơmơi kơnang ƀơi anăp Ih kiăng Ih dưi pơblang gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih Ama hơi. Khua Yang Yêsu ơi, guah anai kâo bơni hơơč Ih, kâo jao tơlơi kâo iâu laĭ ƀơi anăn Ih, kâo iâu laĭ anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta či dơ̆ng hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai. Čang kơ pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, tơlơi khăp pap Ơi Adai nanao hlŏng lar, tơlơi hiam klă Ơi Adai djru ƀing ta, wai lăng ƀing ta, pơgang ƀing ta, pơklaih ƀing ta mơ̆ng lŏn tơnah soh sat, yang sat plư pleč, laih anŭn tơlơi ruă nuă tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hră tơlơi pơhiăp ta čang hrăm hrơi anai. Amăng hră Yôp črăn 1, mă mơ̆ng lăn 1 truh pơ 22. Samơ̆ ƀing ta đŏk mă biă đôč. Mă mơ̆ng jơlan 6 truh pơ lăn 22, đŏk ƀing ta. Tơlơi lông lăng Yôp tal blung. Hmâo sa hrơi ƀing ling jang Ơi Adai nao pơđah ñu pô ƀơi anăp Yêhôwa, Satan ăt nao hăng ñu mơ̆n. Yêhôwa tơña kơ Satan: Mơ̆ng pă ih rai? Satan laĭ glaĭ kơ Yêhôwa: Kâo nao pơ anih anai, anih adih ƀơi lŏn tơnah, hyu djŏp djang anih. Yêhôwa tơña Satan dơ̆ng: Ih hmâo pơmĭn nao kơ Yôp ding kơna Kâo mơ̆? Amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo hlơi hrup hăng Yôp ôh. Ñu jing sa čô mơnuih klă tum laih anŭn tơpă hơnơ̆ng, thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai laih anŭn đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi sat. Satan pơhiăp hăng Yêhôwa: Djơ̆ mơ̆ Yôp huĭ pŭ kơ Ơi Adai ƀu hmâo hnal ôh? Ƀu djơ̆ ôh hă Ih pô hmâo ngă bơnư̆ pơgang jum dar ñu laih anŭn sang anŏ ñu laih anŭn abih bang dram nam ñu hmâo? Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀơi bruă tơngan ñu ngă laih anŭn ngă brơi kơ dram nam ñu lar bă djŏp lŏn tơnah. Samơ̆ ră anai brơi Ih pơlong yơr lăng tơngan Ih laih anŭn ngă kơ abih mơnơ̆ng hơget lŏm kơ ñu. Lăng lăng, ñu hmâo tơm pah ƀơi anăp Ih mơ̆? Yêhôwa laĭ glaĭ kơ Satan: Anai nê, Kâo jao abih mơnơ̆ng lŏm kơ Yôp amăng tơngan ih. Samơ̆ anăm yơr tơngan ngă kơ drơi jan ñu. Satan đuaĭ, biă đuaĭ mơtam mơ̆ng anăp Yêhôwa. Hmâo sa hrơi, hlăk ƀing ană đah rơkơi laih anŭn ană đah kơmơi Yôp hlăk ƀơ̆ng huă laih anŭn mơñum amăng sang ayŏng tha ñu, sa čô ding kơna rai laĭ pơthâo kơ Yôp. Hlăk rơmô dŏ čuar hmua, aseh klĕ hlăk dŏ ƀơ̆ng rơ̆k jĕ anih anŭn, ƀing mơnuih Sabian kơsung rai laih anŭn klĕ mă abih. Ƀing gơñu yua đao gưm pơdjai hĭ abih ƀing ding kơna. Kơnơ̆ng hơjăn kâo đôč đuaĭ klaih, laĭ glaĭ pơthâo kơ ih. Pô anai hlăk dŏ pơhiăp. Hmâo sa čô pơkŏn rai laĭ kơ pơthâo: Apui mơ̆ng adai adih hmâo lê̆ trŭn čuh abih khul triu laih anŭn ƀing ding kơna. Kơnơ̆ng hơjăn kâo đôč đuaĭ klaih, glaĭ laĭ pơthâo kơ ih. Pô anai hlăk dŏ pơhiăp. Sa čô pơkŏn đuaĭ rai laĭ pơthâo: Ƀing Kaldê pơpha jing klâo khul kơsung nao kơ aseh samô laih anŭn klĕ mă abih. Ƀing gơñu yua đao gưm pơdjai hĭ abih ƀing ding kơna. Kơnơ̆ng hơjăn kâo đôč đuaĭ klaih, laih anŭn glaĭ laĭ pơthâo kơ ih. Pô anai hlăk dŏ pơhiăp. Hmâo sa čô pơkŏn đuaĭ rai dơ̆ng hăng laĭ pơthâo: Ƀing ană đah rơkơi, ană đah kơmơi ih hlăk dŏ ƀơ̆ng huă pơ sang ayŏng tha gơñu, blip blap hmâo sa angin rơbŭ prŏng mơ̆ng gah adih kơdrŏn har thut rai ngă kơ pă kiăng sang pơpư̆ glưh trŭn. Kơtit pơdjai ƀing hlăk ai. Kơnơ̆ng kơ hơjăn kâo đôč klaih mơ̆ng tơlơi djai, glaĭ laĭ pơthâo kơ ih. Yôp tơgŭ mơtam, hĕk ao ñu pô, laih anŭn kuah ƀŭk ñu, giŏng anŭn gơñu bon ƀơi lŏn hăng kơkuh pơpŭ, laih anŭn laĭ: Kâo dŏ mơhlŭn tơbiă rai mơ̆ng kian amĭ. Kâo ăt či wơ̆t glaĭ hăng tơlơi mơhlŭn mơ̆n. Yêhôwa hmâo pha brơi laih, Yêhôwa ăt mă glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Bơni hơơč kơ anăn Yêhôwa. Amăng abih bang bruă anŭn, Yôp ƀu hmâo ngă soh ôh, laih anŭn kŏn pơhiăp tơlơi hơget pơsoh hăng Ơi Adai lơi. Ƀing ta răk hrŏm kâo jơlan 21. Kâo răk hlâo, ƀing ta răk tŏ tui. Laih anŭn laĭ: Kâo dŏ mơhlŭn tơbiă rai mơ̆ng kian amĭ. Kâo ăt či wơ̆t glaĭ hăng tơlơi mơhlŭn mơ̆n. Yêhôwa hmâo pha brơi laih, Yêhôwa ăt mă glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Bơni hơơč kơ anăn Yêhôwa. Yôp črăn 1, lăn 21. Ƀing ta pơgop pĭt pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, sa wơ̆t dơ̆ng gơmơi nao pơ anăp Ih, blung hlâo rơkâo Ih pap tơlơi juăt kâo, laih pap brơi tơlơi juăt abih bang ƀing ană bă Ih, amăng sa rơkŏm gơmơi ngă bruă kơ hiam klă pơ anăp Ih. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp Ih. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Hiam Ih, pơtô blang brơi amăng hră anai kơ kâo, kơ rĭm čô gơmơi dŏ hmư̆. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih pơblang brơi gơmơi kiăng dưi djă pioh, hluh, laih anŭn kơjăp tơlơi đaŏ gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi kơkuh kơ klâo čô Yang amăng anăn Ană Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ƀing ta tơber. Blung hlâo kơkuh pơpŭ hăng bơni kơ Ơi Adai, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djă bruă sang yang rĭm plơi, laih anŭn rĭm anih, kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Hmâo tơlơi pơgop lir amăng hrĕ phone, trực tuyến, online, jơnum guah anai. Ƀing gơmơi jing ƀing ƀiă pơala brơi amăng anih pơjơnum sang Ơi Adai plơi Breng. Kiăng kơ pơgop hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Ƀing ta hmâo bưp lu tơlơi gleh glan tơnap tap, tơlơi huĭ bral, tơlơi ruă nuă, kơtang biă mă. Čar pă pơdrŏng, čar anŭn djai lu. Čar pă kơtang, čar anŭn ruă lu, djai lu mơ̆n. Tơlơi truh anai kiăng kơ lông lăng ană mơnuih rơgơi dŏ pă, pơdrŏng dŏ pă, kơtang dŏ pă. Hơdră Ơi Adai brơi tơlơi trŭn lu mơnuih kiăng kơ bĕ đuaĭ, kiăng kơ kơdăt đuaĭ, kiăng kơ weh đuaĭ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, tơlơi huĭ bral. Ƀu thâo Ơi Adai pơkă laih. Hmâo hrơi, hmâo thŭn, hmâo blan. Rơnŭk rơnua, hơ̆k mơak, tlao. Hmâo hrơi, hmâo thŭn, hmâo blan. Hning, rơngot, čŏk hia, ur klao. Hmâo hrơi ƀing ta beh bai, hmâo hrơi tơnap tap. Hlâo kơ Yang Yêsu trŭn rai, Ơi Adai laĭ pơthâo laih: Lŏn tơnah anŭn či hmâo tơlơi ư̆ rơpa. Lŏn tơnah či hmâo tơlơi huĭ bral. Lŏn tơnah či hmâo tơlơi djai brŭ. Lŏn tơnah či hmư̆ hing. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Ia lip. Laih anŭn tơlơi hling hlang tơlơi truh lŏn tơnah anai. Tơlơi truh Ơi Adai pơkă laih. Samơ̆ ta laĭ tơlơi tơnap ta anai jing kơtang. Ta pap ñai biă mă, ayŏng adơi plơi pla ƀing ta, sang anŏ kơnung djuai ƀing ta, ră anai hmâo tơlơi gleh tơnap tap biă mă. Hlâo adih ta hmư̆ čar Mi, Ấn Độ, Brasil, Indonesia, Malaysia, kơtang. Laih anŭn Sài Gòn, Đà Nẵng, lu gah miền Bắc adih. Ră anai dơ̆ng truh pơ Gia Lai, Pleiku ta weh. Tơlơi rơngot prŏng biă mă. Biă mă ñu tơlơi kơtang ră anai. Pleiku. Anai jing tal dua yơh. Yuan iâu chốt cách ly, pơkă, ƀu brơi mŭt, ƀu brơi biă. Plơi Plơi Roh jing kơtang mrô sa amăng tỉnh Gia Lai ta anai. Rơma roh lan mŭt amăng plơi, hăng tơbiă amăng plơi. Ră anai krĭ abih yơh. Ruă lu. Tơm dih, tơm hmư̆ 70 čô hmâo tơlơi ruă. Laih anŭn ƀat nao truh plơi Ŏp, plơi Kep, plơi Ngol, plơi Ngŏ dih mơ̆n. Măt kơman anai, Ñu ƀu pơkah ôh, drŏng hơrin, rơgơi hăng mlŭk, tang hơdu, ñu či truh mŭt, ñu mŭt yơh. Kơnơ̆ng kơ ƀing ta mă tŭ tơlơi rơgơi Ơi Adai črâo brơi mơ̆n, kiăng kơ dĕ bĕ đuaĭ dŏ ataih mơ̆ng ƀing hmâo tơlơi ruă, kiăng kơ plai ƀiă kơ măt kơman ƀat. Rao tơngan, gom ƀô̆, ngă lu hơdră pơkŏn tui hăng kơnuk kơna brơi maka. Samơ̆ tơlơi hrăm ră anai ƀing ta, Yôp bơni kơ Ơi Adai hlăk tơnap tap. Tui hăng tơlơi juăt ƀing ană mơnuih ƀing ta, hơ̆k mơak kah ta thâo bơni, suaih pral kah ta thâo bơni, pơdrŏng sah kah ta thâo bơni. Tơdah tơlơi rơngot, tơlơi ruă, tơlơi duăm, tơlơi tơnap, tơlơi kơƀah, tơlơi gleh, ƀu hmâo hlơi pô thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai ôh. Ka hmâo pô laĭ anai, Haleluya, kâo ruă. Haleluya, kâo duăm. Haleluya, hmâo tơlơi truh. Ka hmâo ôh. Sa čô ding kơna Ơi Adai, khua pơtô hlơi kâo wơr bĭt laih anăn ñu. Ñu jing nao pơtô pơlar boh hiăp Ơi Adai tar ƀar lŏn tơnah. Samơ̆ bơnai ñu djai. Ñu mă pi bơnai ñu, ñu pŭ đĭ. Haleluya, kâo bơni kơ Ơi Adai. Ih hmâo ba glaĭ sang anŏ kâo anih pơdơi laih. Amăng jăn ñu pơđah brơi. Samơ̆ lu mơnuih mơ̆n, samơ̆ jăn ñu. Sang anŏ ta hmâo tơlơi djai, hmâo mơ̆ arăng adoh bơni? Sang anŏ mơi. Ơi yă ñu djai. Hlăk tơ̆ng pioh. Tring Phú Nhuận iâu pioh lĕ, Yuan iâu di quan. Ta lĕ pơtă anai mŭt jơnum kiăng ba sat. Abih bang ană čô rơgơm ơi yă anŭn adoh bơni kơ Ơi Adai. Pơ ƀôn Tham. Djai laih, či nao dơr, ƀơi mông jơnum anŭn, abih bang ană bă ană čô ƀing gơmơi đĭ adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ mă laih, ơi, tŏ mă laih, yă glaĭ plơi yang. Ƀiă đĕt mơnuih. Lu ƀing ta tơdah hmâo ană djai, sut sum ao tơ̆i brơi abih, ao sô abih. Sa ƀing gơmơi čut sum ao hiam. Ƀu rơngot ôh, yua kơ ñu glaĭ plơi hiam laih. Ƀing ta pơpŭ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơi Yôp anai, ñu hmâo tơlơi truh, ñu bơni kơ Ơi Adai, ta kiăng hrăm mă tŭ tơlơi đaŏ Yôp. Mrô sa ta kiăng hrăm. Sang anŏ Yôp hlăk ka hmâo tơlơi tơnap tap. Sang anŏ Yôp ngă bruă hơget? Ñu jik bruă ngă hma, pla boh troh, rông hlô mơnơ̆ng đôč. Ƀu hmâo ngă bruă hrup hăng kơnuk kơna khua prŏng ôh, ñu jing ană plơi pla đôč. Tơlơi hơdip sang anŏ Yôp, sang anŏ Yôp hmâo tơlơi đaŏ, huĭ pŭ Ơi Adai, gưt kơ Ơi Adai, dôm tơlơi Ơi Adai pơtă pơtăn ngă abih, hlom tŭm biă mă. Ƀu hmâo kơƀah hơget ôh. Ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Laih anŭn đuaĭ ataih mơ̆ng tơlơi hơdip soh sat. Dŏ hơdip rơnŭk rơnua hơ̆k mơak. Gơnam ƀơ̆ng huă rơbeh bai. Tơlơi hơdip Yôp hlăk ka hmâo tơlơi tơnap tap. Dua dơ̆ng, ơi Yôp hmâo 10 čô ană bă ñu. Tơjuh čô ană đah rơkơi, tơdăm, ka hmâo bơnai ôh. Klâo čô ană dra, ka hmâo rơkơi ôh. Dŏ djăp jăl drơi jăn. Thâo pơgop, rơnôm, thâo djru nao rai, thâo ngui rai hơ̆k mơak. Ayŏng adơi amai adơi ƀu hmâo tơlơi ƀu djơ̆ pơsao. Črăn 2 lăn Pă čih anŭn. Klâo dơ̆ng, ruă mă kơ sang anŏ Yôp, ngă hma, pla boh troh, rông rơmô, hruh lar. Ih thâo mơ̆n dram gơnam ñu hmâo 7000 drơi triu. Ih tin hă drơi triu anai dôm 3 triệu. 70.000 dôm tŭk triu. Ñu hmâo 3000 drơi seh samô. Seh samô lĕ hrup hăng xe tải ƀing ta wơ̆t. 3000 tŏ xe tải. Tơm xe gre ta anai. 3000 boh xe công nông, mô tô hrup anŭn. Seh samô, seh čơ, dram gơnam. 1000 drơi rơmô. Yuan iâu 500 cặp. Tơlơi 500 gŏp jing 1000 drơi rơmô. Ha drơi rơmô dôm. Biă hloh ñu 10 triệu ih. Ih tin nao nua prăk dôm. Laih dơ̆ng 500 drơi seh klĕ. Yuan lĕ con lừa, tơlơi seh klĕ, ih mơ̆ng tơlơi blang. Tơlơi seh anet. Djơ̆ seh nao blah wang ôh, seh anet, seh nia. Laih anŭn lu mơnuih mă bruă jing ding kơna ñu. Ñu jing mơnuih pơdrŏng hloh kơ abih bang tring gah ngŏ. Amăng jơlan 3 ñu čih. Yôp črăn 1 jơlan 3. Mrô pă dơ̆ng, ơi Yôp ngă yang phet rơgoh hiam. Mơguah truh klăm, ƀing ană bă ñu nao ƀơ̆ng huă, nao ngui mă bruă ră ruai, truh pơ klăm anai khŏm ngă yang ha drơi triu. Ñu yơh jing pô sang anŏ khŏm ngă yang. Čuh hlô mơnơ̆ng, rơkâo Ơi Adai pap brơi, huĭ kơ ană bă ñu, hiăp djơ̆ soh glaĭ, pơmĭn ñu soh glaĭ, ngă djơ̆ ƀu geh glaĭ, wơ̆t kơ pô ñu mơ̆n, ñu khŏm ngă yang sa hrơi sa drơi triu. Mơguah truh klăm ngă yang. Kiăng pơrơgoh hĭ dôm tơlơi soh, kiăng Ơi Adai ƀu tĭng yap ba ôh tơlơi soh ană bă ñu. Tơlơi ñu ngă soh, ƀu soh ôh, ngă pơhlôm brơi đôč. Tơlơi hơdip ñu hiam, ană bă ñu hiam. Yôp hăng bơnai ñu abih bang sang anŏ ƀing hlŭn ană ñu, ƀing ding kơna ñu. Hơdip hiam klă tơpă soh sel đôč. Samơ̆ ñu khŏm ngă yang mơ̆n, kiăng kơ pơrơgoh, pơhlôm lui, huĭ kơ Ơi Adai phat đĭ. Huĭ kơ ană bă djơ̆ hiăp soh djơ̆ glaĭ hăng Ơi Adai thâo. Ñu ngă yang nao. Jing sang anŏ ñu rơgoh nanao. Ƀu brơi tơlơi gri truh pơ Ơi Adai phat đĭ ôh. Tơlơi mơ̆ hrăm kơ kâo hrăm rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta jĕ bruă ngă hma sĭ nia drơi čan, buih ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă, mă bruă arăng. Ƀing ta hmâo dram gơnam. Ƀu lu hrup hăng Yôp ôh. Samơ̆ ta lăng dram gơnam ta yom biă mă, pơmă biă mă, hơi biă mă. Hmâo rơđa. Pơ črâo dih. Arăng sa ia lip pơ Krông Pa, pơ Krông Ia Pa dih. Mơ̆ng An Khê dih, arăng pŏk ia jăn prŏng, lip nao, đông hĭ, bao ñu djai lu mă. Mơ̆ djai lu mơ̆n. Pô anai hlŏng kơ pơdjai pô ñu mơtam yơh. Yua kơ mơ̆ ñu djai, bao ñu djai, ñu hơi đơi, ñu pap đơi. Pơdjai lu pô ñu djai hrăm mơ̆ bao ñu mơtam. Ñu lăng mơ̆ bao yom hloh kơ tơlơi hơdip pô ñu. Pơ ta anai ăt hmâo mơ̆n. Ơi tha anai, kâo thâo krăn mơ̆n. Ñu wai bao. Laih anŭn arăng ngă pơgang djai lĕ bao ñu, mơ̆ ñu. Laih anŭn hlŏng kơ rŏt tơkuai pô ñu anŭn. Ñu lăng dram gơnam anŭn jing yom hloh kơ tơlơi hơdip pô ñu. Ƀing ta hmâo mơ̆n. Hma ih lu yơh mơ̆n, kơphê ih lu yơh mơ̆n, dram gơnam ih lu yơh mơ̆n, prăk mah ih lu mơ̆n, sang ih hiam yơh mơ̆n, xe ih hiam yơh mơ̆n. Ih lăng dram gơnam yua hloh kơ tơlơi hơdip hă? Yôp pơdrŏng biă mă. Ñu jing pơdrŏng hloh amăng tring gah ngŏ. Yuan iâu phía đông. Ƀu hmâo hloh tah. Anŭn tơlơi pơdrŏng sah ñu, ñu rơbeh baih biă mă. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu ƀu lui ôh, tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀu lui ôh, ñu tŏng ten biă mă. Abih bang sang anŏ ñu, ană bă ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Anŭn jing pơđah brơi tơlơi hơdip ñu, hlăk aka hmâo tơnap tap ôh, ñu jing rơbeh baih. Ta hrăm dơ̆ng mrô 2. Yua hơget Yôp hmâo tơlơi tơnap tap? Tui ană mĭn ta, ană mơnuih ta mĭn. Sa, yua kơ amĭ ama Yôp ngă tơlơi soh mơ̆ng đưm đih. Dua, yua kơ tơlơi soh pô Yôp. Klâo, yua kơ bơnai ñu ngă soh. Pă, yua kơ ană bă ñu ngă soh. Djơ̆ mơ̆n. Ƀôdah yua kơ yang sat kiăng prai hĭ dram gơnam ñu, mơ̆n mơiăng ñu. Yang sat dŏ amăng grai ta. Dŏ mơ̆ hlơi? Ƀing djă gang deng. Grai ta sat biă mă. Arăng hmâo sang arăng pơdrŏng ta hơ̆k mơak hrŏm wă. Ô, bơni kơ ih ơi, ih yă. Ơi Adai brơi ih hmâo rơmô, hmâo bao, hmâo bui, hmâo rơnŭ anŭn wă. Grai ta hlơi pô hmâo dram gơnam hloh ƀơi ñu, ñu djai thâo wơh, deng thâo wơh, grai ta. Lăp ñu grai ta nao goh wơr apui djơ̆ ñu. Ñu kơt sat mơai. Kơm ƀu hmâo đaŏ kơ Yêsu grai ta sat phŭt thi đua. Hmâo sa boh tring. Ñu pơjot blơi pơgang gang deng. Hmâo sa čô anai 80 triệu. Nao blơi gang deng. Ñu deng phŭn kyâo krô ăl ah. Pô pơkŏn dơ̆ng 120 triệu. Nao la tŏ blơi tŏ gang kiăng deng arăng. Ô, sat čăk rai ta. Kơ mơ̆ ñu djă gang kiăng ngă ang. Hlơi pô tŭ juă ñu ƀu khĭn ôh. Ñu tŭ juă anăm mơkŏn huai ôh. Pơ mơi dih, hmâo sa čô ơi tha. Arăng pơdjai ñu wah. Anim dih nă, thŭn năm sáu mươi mấy. Hlơi pô nao blơi măm kôp, kăn sĭn, kăn krô, nao băt găn ñu, ƀu pha ñu, ñu deng wah. Truh tơdơi ñu jing rơhung. Ñu laĭ sang anŏ anŭn neh. Ñu hil, pơdjai lĕ goh. Sat čăk. Yang sat ñu ngă kiăng pơrăm prai ƀing ta, ñu mơ̆n pơiăng. Anŭn yơh grai ta dŏ hlŭn yang sat. Ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo Yêsu pơklaih laih ƀing ta mơ̆ng tơngan yang sat, ƀu hmâo djă yang gang deng, kiăng ƀăng dơ̆ng tah. Bơni Ơi Adai. Kơ ră anai, ta laĭ glaĭ lăng amăng pă mơta anai, tơlơi soh hlơi, tơlơi truh kơ Yôp hmâo tơlơi tơnap tap. Djơ̆ mơ̆n yua kơ amĭ ama ñu, djơ̆ mơ̆n yua kơ tơlơi soh pô ñu, djơ̆ mơ̆n yua tơlơi soh kơ bơnai ñu, djơ̆ mơ̆n yua tơlơi soh ană bă ñu, djơ̆ mơ̆n yua kơ mơyang sat kiăng pơrai. Yua kơ Ơi Adai brơi tơlơi lông lăng tơlơi đaŏ Yôp. Anŭn jing tơlơi laĭ glaĭ. Yôp ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ƀing ta thâo krăn laih, Yôp hmư̆ anŭn laĭ laih. Yua hơget hmâo tơlơi truh ñu kơtang tĭt. Mrô sa, Ơi Adai pơi. Kâo hmư̆ laih đŏk. Hră Yuan čih anŭn, Con của Đức Chúa Trời. Jrai ta blang anŭn ling jang. Ling jang ñu nao jing tơhan Ơi Adai, nao tar ƀar lŏn tơnah. Djơ̆ hrơi ñu khŏm nao pơđah bruă ñu, phaih bruă ñu pơ Ơi Adai. Satan anŭn, Lucifer anŭn, ăt nao mơ̆n, găn nao pơ Ơi Adai. Yêhôwa tơña: Ơ Satan, mơ̆ng pă ih rai? Satan jing yang sat Lucifer. Ñu kâo nao tar ƀar lŏn tơnah, djŏp djang anih, anih anai anih anŭn. Ơi tơña ñu: Ih pơmĭn nao kơ Yôp mơ̆n, ding kơna kâo? Ô, ñu tŏng ten biă tơlơi đaŏ. Ñu huĭ pŭ kơ kâo, ñu gưt asăp kơ Ơi Adai. Ngă hiam tŭm biă mă, ƀu hmâo tơlơi ƀuah ôh amăng tơlơi hơdip ñu. Ñu khăp kơ kâo, ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Ñu ƀu hmâo ngă sa mơta tơlơi sat ôh. Anai Satan laĭ: Ơ Ơi Adai, yua kơ ih ngă bư̆ bơnư̆, ih gang ñu, ih găn ñu, ih yơr tơngan, ih pha brơi tơngan ñu jĕ bruă ngă hma, rông hruh lar, ñu pơdrŏng bĕ bai. Anŭn đôč ñu pŭ ih. Tơdah ƀu hmâo ñu tăm pah ih mơtam ôh. Yêhôwa laĭ: Kâo jao abih dram gơnam mơnơ̆ng mơnuă kơ Yôp laih. Ih anai ngă kơ ñu, samơ̆ anăm brơi tơlơi drơi jăn ñu ôh. Satan biă đuaĭ mơtam mơ̆ng anŭn. Nao mơtam. Blip, hmâo tơlơi truh kơ ñu. Tơlơi sa. Yua kơ ñu hmâo dŭm rơbâo drơi, 7000 drơi triu, 3000 drơi seh, 1000 drơi rơmô. Laih anŭn 500 drơi seh klĕ. Laih ană ñu 10 čô. Hao hrơi đôč, blip hmâo tơlơi truh mơtam. Pô anai laĭ: Ơ Yôp, mơi dŏ hmua, jik hmua, mơi dŏ kai hmua, lu triu dŏ ƀơ̆ng rơ̆k. Laih hmâo ƀing mơnuih rai kơtang, djă đao gưm rai, plah sua mă. Djai abih bang ƀing ding kơna ƀing wai triu wai rơmô, wai seh. Anai mơi thâo ngă dah, hơčô kâo klaih kâo đuaĭ lăp thâo ih. Hiăp kơ abih ôh, blip pô pơkŏn lĕ. Ơ Yôp, anai mơi dŏ ba triu dŏ ƀơ̆ng rơ̆k. Apui amăng adai dŏ brông blip. Čuh abih triu djai abih, wơ̆t ƀing ding kơna mơ̆n. Hơčô kâo klaih lăp thâo ih. Hiăp kơ gơ̆ ôh, blip pô pơkŏn lĕ. Ơ Yôp, mơi dŏ wai seh lăk đa ih, seh samô, laih hmâo ƀing mơnuih prŏng tăng mă, djă đao gưm rai. Pơdjai lĕ ƀing gơ̆p mơi, laih anŭn mă abih seh samô ba đuaĭ laih. Pô anai hiăp kơ abih ôh. Pô pơkŏn laĭ anŭn: Ơ Yôp, ană bă ih dŏ ƀơ̆ng huă hăng tơlơi hơ̆k mơak yun suang. Hmâo angin pă kiăng klă sang anŭn joh glưh. Abih bang djai abih, ƀing tơdăm dra djai abih. Hơčô kâo klaih ră thâo ih. Ô, ƀu thâo ngă ta. Hiư̆m pă? Yôp mă pul tuh pơ akŏ ñu, mă thŏng lam kuah lĕ akŏ ñu, tŭt ƀon. Laĭ hiư̆m pă? Ơ Ơi Adai, kâo tơbiă mơ̆ng kian amĭ kâo dŏ mơhlŭn, dŏ phrâo. Hrơi anai kâo wơ̆t glaĭ dŏ phrâo. Ih pha brơi, ih mă glaĭ. Kâo bơni kơ ih, ơ Ơi Adai Yêhôwa. Hiư̆m ta pơmĭn? Ơi Adai pơpŭ brơi Satan. Satan lĕ ñu đaŏ yua kơ ñu pơdrŏng đôč. Tah ñu rin, ñu lui hĭ ih anăm mơ̆. Anŭn yang sat ngă brơi ñu rin. Tal dua, Satan nao pơ Ơi Adai dơ̆ng. Ơi Adai tơña: Mơ̆ng pă ih rai? Kâo nao tar ƀar mơ̆ng tơnah, pơ anih anai pơ anih anŭn. Ih ƀuh mơ̆n ding kơna kâo Yôp? Ƀuh mơ̆n. Ñu tong ten biă mă đaŏ kơ huĭ pŭ kâo. Ñu laĭ ñu đaŏ huĭ pŭ ih. Ñu ƀu huĭ ôh dram gơnam. Dram rơngiă ñu huĭ ôh, ană ñu djai ñu huĭ ôh. Samơ̆ yua pô ñu ka ruă. Tơl ñu ruă, tơl ñu rơka, tơl ñu duăm, ñu đaih lui ih mơ̆, ñu ƀu đaŏ ih tah. Ơi Adai laĭ: Nao ĕ, ih ngă kơ ñu ĕ. Samơ̆ anăm pơdjai ñu ôh. Yang sat nao pơrăm pơrai abih drơi jăn ñu mơruih. Teng rơka abih drơi jăn ñu. Tal hal mă, tal mă čeh anai, čeh čah anai, kuah. Sut mơ̆n anai. Tal hal. Ƀing gơyut gơyâo ñu rai lăng ñu. Ơ Yôp, yua ih soh yơh, ih hmâo nal. Ih jai, ih puă, ih hmâo soh bĕ, kiăng Ơi Adai pap brơi ih. Pô anŭn lĕ ƀuah ñu, pô dih lĕ ƀuah ñu, pô anŭn. Yôp lĕ kâo ƀu ngă soh lah, kâo hơdip tơpă mơ̆. Tơdah ƀing tơpă ƀing hiam, ñu hmâo tơlơi truh ôh. Yua kơ ih ngă soh yơh hmâo tơlơi truh hrup anai. Hmâo soh bĕ. Abih bang ƀing gơyut gơyâo ñu ƀing pơdrŏng sah anŭn pĭt. Mơ̆ng rai pơđur ñu đôč. Kiăng kơ ñu hmâo soh đôč. Tơdah ih hiam, ih tơpă, ƀu hmâo tơlơi truh kơ ih ôh. Yôp lĕ kâo ƀu hmâo ôh lah, kâo ƀu hmâo ôh. Ih khŏm hmâo. Tơdah ih ƀu hmâo ôh. Anăp ih. Samơ̆ Yôp mĭn lĕ ñu pô ƀu hmâo ngă soh. Ñu laĭ mơ̆n, Ơi Adai, tơdah kâo hmâo tơlơi soh, kâo jing mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, kâo mơnuih. Samơ̆ Yôp thâo klă ñu hmâo tơlơi truh anŭn hiư̆m ngă. Bơnai ñu laĭ ñu: Ơ Yôp, ih dŏ tăng anŭn đaŏ Ơi Adai mơ̆n hă? Či lui tơmah Ơi Adai djai. Bơnai ñu či lum, bơnai ñu dơ̆ng hiăp hrup anŭn dơ̆ng. Ñu djơ̆. Ta pơdrŏng sah mơ̆ Ơi Adai pha brơi. Ơi Adai mă lui anŭn, rơngot. Abih bang ta hmâo dram gơnam tơnah anai mơ̆ Ơi Adai pha brơi. Ơi Adai mă glaĭ. Ta khŏm pŭ ñu bơni kơ ñu. Yôp ƀu hmâo sa mơta hiăp sat kơ Ơi Adai ôh. Ƀu hmâo hơget ôh. Anŭn yơh tơlơi hrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Yôp hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Hmâo tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi tơnap tap. Ƀing ta sem lĕ ta tơnap tap hrup hăng Yôp mơ̆n. Ƀu hmâo. Ta dŏ ak đôč. Ta ruă corona covid anai hmâo nao tơnap tap čŏk. Ană sang, abih sang anŏ ñu nao cách ly sơrơč. Ruă F0, F1. Ba đơi abih. Dai ƀu hmâo pô yuă ôh. Pap ñai jăk mơ̆n, ta iâu laĭ brơi plơi roh. Hmua ñu ngă pơhma dêh dai ñu ruh sơrơč, ƀu hmâo. Kâo thâo tơdah hmâo kơnung djuai plơi pla jum dar, hmua ƀing plơi roh, ƀing ta yuă brơi. Ñu mơ̆n, tơ̆ ñu glaĭ, brơi glaĭ ñu. Tơdah sang anŏ ñu đơi, pap ñai biă. Bui ƀu hmâo pô čem, mơnŭ ƀu hmâo pô rong. Tơdah amĭ ama ñu ba đuaĭ ană ñu pioh glaĭ. Ƀu hmâo lăng ană ba. Tơlơi tơnap tap prŏng. Yua ta abih bang čar Việt Nam. Ta thâo ta truh kơnh kơ ta mơ̆n. Tơm dih ƀing ta hmâo 20 boh sang. Kơnơ̆ng kơ F1 đôč anŭn, 20 dŭm boh sang. Samơ̆ ƀing ta găn laih, tơnap. Hmâo anih pơkŏn, ôi, lĕ juh hrơi kơ ih krĭ mơ̆ng sang mơnă, tơnap tap đơi. Samơ̆ ta hloh ƀu djŏp. Ta hơdrơi mơ̆, hơdrơi nŭ, Tơdah ñu djai ñu rơngiă, ta anŭn ta ơi djai wĭ. Ih ta ơi anŭn ơi hiư̆m pă. Jôp tŭ hmâo 7000 drơi triu, 3000 seh samô, 1000 drơi rơmô, 500 drơi seh klê, mă hrơi djai ƀiă. Ană ñu 10 čô, dăm dra, hlăk mă bruă, ană tŭt djai wơh. Thêm pô ñu dơ̆ng ruă nuă, mơnuih mrŏk hiư̆m pă. Anai lĕ bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai pha brơi, Ơi Adai mă glaĭ. Ñu ƀu ƀuah glaĭ hơget ôh. Ană tŭt ƀing ta či đŏk hơbĭt amăng hră Philip. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk dua. Philip črăn 4, lăn 4. Kâo đŏk hlâo ƀing ta dơi. Hơ̆k mơak nanao bĕ amăng Khua Yang. Kâo laĭ dơ̆ng, hơ̆k mơak bĕ. Brơi ƀing gih pơđah kơnuih hiam ƀing gih kơ ƀing mơnuih pơkŏn. Yua kơ Khua Yang giăm trŭn rai yơh. Anăm blơ̆ng hơning hơget hơget ôh. Samơ̆ amăng abih bang tơlơi, brơi gih iâu laĭ, pơhaih hơget gih kơƀah kơ Ơi Adai hăng pran jua hơdơr bơni. Philip črăn 4, lăn 4 truh pơ lăn 6. Abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Yap bĕ abih bang tơlơi truh ƀing ta. Ƀing ta hmâo tơlơi truh, yua kơ ta ngă soh. Brơi tơlơi truh ƀing ta. Samơ̆ Jôp lĕ, tơlơi truh kơ ñu, ñu ƀu hmâo ngă soh ôh. Hăng amăng bah, ƀu hmâo tơlơi hiăp sat ôh, tơbiă mơ̆ng amăng bah ñu. Yua anŭn yơh, amăng hră Jôp črăn 1 lăn 22 ñu laĭ: Amăng abih bang bruă anŭn, Jôp ƀu hmâo ngă soh ôh, laih anŭn kŏn pơhiăp tơlơi hơget hơget pơsoh hăng Ơi Adai lơi. Ñu laĭ hăng bơnai ñu: Hiư̆m ngă tơlơi mơyun hiam mơ̆ng tơngan Ơi Adai pha brơi ƀing ta kiăng mă tŭ, bơ kơ tơlơi răm ruă mơ̆ng tơngan Ñu tuh trŭn, ƀing ta ƀu kiăng mă tŭ ôh hă? Amăng abih bang bruă anŭn, Jôp ƀu hmâo ngă soh ôh amăng tơlơi ñu pơhiăp. Tơdah ƀing ta tơnap tap, tơlơi lông lăng, tơlơi gleh truh, ƀôdah tơlơi Ơi Adai pha pơkra, hiư̆m ngă ƀing ta hiăp hiam, ƀôdah ta brŏk. Rĭm čô ƀing ta năp nao Ơi Adai. Iâu laĭ rai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi pơyơr bơni kơ Ih Khua Yang. Tơlơi khăp laih anŭn tơlơi pap Ih. Pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ Jôp yom biă mă. Hlâo ñu pơdrŏng sah pĕh pai. Tơdơi anŭn ñu hmâo tơlơi lông lăng tơnap tap. Kơ ñu ƀu hmâo tơlơi tơbiă rai hiăp sat. Ƀu tơbiă rai tơlơi rơngot hning. Ƀu tơbiă rai tơlơi hơdip tơtăn. Ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu huĭ pŭ, ñu gưt asăp ngă tơlơi kiăng. Ơ Ơi Adai ah, Ih jing Yang, Ih thâo abih tơlơi bruă. Ih brơi tơlơi truh, Ih brơi tơlơi lông lăng kơ Jôp tang biă mă. Hlâo kơ Jôp, tơdơi kơ Jôp ƀu hmâo ôh hlơi pô tơnap tap hrup hăng Jôp hmâo tŭ laih. Samơ̆ Yôp kơtang biă mă tơlơi đaŏ ñu. Ñu ƀu ha bah pơhiăp sat. Tơbiă rai, tơlơi răm rai mơ̆ng bah ñu ôh. Ñu hmâo tơlơi đaŏ kơtang. Ñu hmâo tơlơi huĭ pŭ Ih. Ñu ngă tơlơi Ih kiăng. Ñu hơdip tơlơi hiam klă. Ñu tơlơi tơpă djơ̆. Ơ Khua Yang, wơ̆t tơdah ñu hmâo tơlơi lông lăng, ñu hmâo tơlơi plư prŏng, ñu jing sa čô pô thâo huĭ pŭ Ih. Lăp ƀing gơmơi hrăm, lăp ƀing gơmơi mă tŭ. Ơ Khua Yang, rơkâo kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama Ană Hiam. Dŏ hrŏm hơbĭt, hăng pha brơi tơlơi pơmĭn hiam kơ kâo kơ rĭm čô gơmơi. Kơnang Ih pô djru gơmơi hmâo bưp laih, tơlơi lăng lăng, anet aneo đôč, sĭt seo đôč. Samơ̆ gơmơi ƀu anăm tŭ, gơmơi ƀuah brŏk, gơmơi hiăp lu, gơmơi jŏk, gơmơi dah pơ anai, ƀuah pơ adih, hil pơ anai, lĕ yua soh anai, yua lĕ soh adih. Ơ Khua Yang, sĭt biă mă mơ̆n, ƀing gơmơi hmâo tơlơi truh, tơlơi lông lăng, yua tơlơi soh, tơlơi tơnap tap, yua tơlơi sat gơmơi pô. Samơ̆ lăp yơh gơmơi tŭ tơnap tap, lăp yơh gơmơi tŭ tơlơi tăm pah, lăp yơh tŭ tơlơi phat kơđi, lăp yơh gơmơi mă tŭ tơlơi gleh glăn, yua kơ pô gơmơi ngă soh biă mă. Samơ̆ Yôp, ñu tơpă, ñu hiam, ñu kơkuh pơpŭ, ñu gưt asăp Ih. Ih brơi tơlơi truh kơ ñu, samơ̆ kơ ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi brŏk ôh. Anŭn jing pơhmu hiam kơ kâo rĭm čô gơmơi. Čang mă Ih dŏ hơbĭt, kiăng gơmơi dưi ngă tui tơlơi kiăng. Rơkâo Ih pơjăp tơlơi đaŏ kâo rĭm čô gơmơi mơ̆n. Gơmơi bơni kơ Ih. Gơmơi laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơber čal pơlăng. Bơni Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt djru ƀing ta mơguah anai amăng tơlơi pơjơnum, mơ̆ng blung tơl abih hơdră amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta abih hơdră, ƀing ta hrŏm hơbĭt, ta pơpŭ hăng tơlơi pŭ, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, laih anŭn ta adoh Haleluya giŏng kơ ding kơna Ơi Adai pô pơtô đĭ tơnăp, iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi pơgop lir Yang Hiam. Rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Amăng čar Việt Nam, tring Gia Lai, abih bang ƀing ană bă Ih, mă tŭ tơlơi mơyun hiam, kơjăp amăng tơlơi đaŏ, gưt asăp.